Quick in to, lam chok kipah ngai a chu. Tua hi, kan deuh mai mai kong hi din. Tua hi, kin a be pa dam lou a chu kan khel in tin. Tua kipat na diu a. Elal pa so pa tau nan mang in tin, aban ban a to de. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, ngailutna le lungsetna le khotona adimset, kum thah, nikho thah, phat pha neipeh uva. Tuni nikho a Pakai, naopuina ahin, nulam chopna kin ahin, jing nikho ding hima jongle, tujan phatna, custom dungjuia seilouva khoh ho, bollouva khoh ho, bolkhom thei dinga, mi hijat neihin puikhom tah jeh un nakoma kipa thu kasei un nang kathangvah uvin ahi. Kakin gon ho, abul a pat achai chan geiyin, na Lhagao Theng neiumpi a boina imacha umlou a program ho chai thei dingin, napanpina ngaichan ka Pakai Nazareth Jesu minin Pa nakoma kataovin ahi. Amen. Tua bana hi, mi upa Holunthang in, insung mi ho hi khetto lou mai thei uvin, kiphondohna le, chung kina kipa thu seina hi alang jongle, Holunthang panpi u te. Nilhah phat loupi tah eipeu, i Pau Hatchungnung Pathen i thangvah uvin ahi. Pakai phan, keiho ding jong, pute ding jong, tunin, kitaona ho, Pathen in eisanpeh u ahin. Hitobang nikho loupi tah imu thei uvin adehset in, kei kanu, Vachoihoi, na Kamlumon, api, sana neidang kanei a kanei u. Ama jong Pathen lungset lai ahung lhung thei nalai jeh in Pathen kathangvah lheh in ahi. Tunia hi, kabepa damlou jeh in chulai kabepan phat ahin lah ding ahin, chuchu ahin. Chule hin phongdoh, hin phong karah ing kati. Kabepa hi, kei be ahin, achapa Henlam hi, hiche in neite, tucha hi, ti jong chu ihet tha kit lou uva ahile. Tucha ham kiti mi be na pang iti dan ham nata, na confuse na lou diuva kahin sei, o. Hiche chu thupi khat ahi. Tua kathupi le kiphonna ding ti ahi. Kei hi kei le kamin Lunkhothang Haokip koi tobang ehelou ama hile. Hiche Vachoihoi le Kamlumon a dinga hi apalen pen kahin. Chuteng le kaloinu Hoikhoching. Lungset tah in hung dinpi le kipah inte. Kipah e, abanin kanu Vachoihoi le Kamlumon api, hung ding le phante, ama adin jongle sang chom be lou hi, hijongle, hung ding mai mai le. Amen, amen. Pathen thangvah in umhen. Bana kapa hi umlouna sot tai. Kamlumon le nao a dinga hi, apu, keiho langa hi. Umchomna nahi vangin apute lang hi kahin pui tapouve, kahin pui thei pouve. Chule kei bantah a, Lenkhomang le Helhing, lungset tah in hung dinpi le kipah inte. Hung beppi ute, Lenkhomang ahin. Chule kei kanao pasal sese kahin sei ding ahi. Pasal thum bou kahiuvin. Matu, Pakhotui cha banga thum kahiuve. Ti dan. Hengam. Amu khalou lai mai thei uvin hung ding le kipah mai te Hengam. Hengam le Kikim hung ding hon he o. Achom chom a ding hon ne ai thei pon. Kon bepi ute. Kipah in. Amani jal a Pathen phatthei bohna tunia hin naopui kiti ho, nulam chop kiti ho hi um ahi. Amani chungchang a dinga hi nulam chop kiti hi um nailou hin tua um ding ahi. Kipah mama jengin. Aban kit a, kabepa le kabenu lungset tah in hung ding le phante. Kabepa hung ding o, kabenu Langkhonam hung ding o, hiche sung, hung ding o. Chu kabenu, hiche sunga dinga tucha ma hi kit in. Kiphat lem hi uvin dau, dau, mala, jao lou, mala, nanga hoto. Kei insung langa hin chai phat ta ding e. Ala kahe pa deu. Kachanu te le Langkhon cha um in ajao uvin tin da tauvin tin cha um ho he tin ngai pon ti tau tin. Kachapa Lalboi Kam, S Kamjala Haokip kati uvin. Lalboi le inneipi Kimnao. Amani hin, chu Lalboi, Kimnao kati chu Hoikim. Ahi, tolha le kipah in tin. Amani Pathen phatthei bohna, chapa khat le chanu khat Pathen jal a nei lhon e tu dinmun hin. Aban kit a, Ngamkhomang le Kikim, hung ding le phan te. Ngammang le Kikim, do khano, kei a dinga, ka paneo ngilngel cha le amo ahi. Chuteng le Pastor Nehlal le aloinu, Lhilhing hung ding le phan te, kipa min, Pastor Nehlal le, mi jouse ti lom lom ti sam pon tin, ahe tamtah amin kipa me. To pi le phan te. Aban kit in, ka u Hekai le, ka u Nemkim, chalai kho cheng hin jong le din pi le phan te. Ana tu khom le kipa me. Amani hi, u te kati vang a hai akho le bia ka man. Akho le sol le a ka nei. Hiti hin, akho a cheng nan, lai a cheng nan, nana chu amai kha lhon e ti hi. Sol le a pang lhon e, ya sol cha tabang a ka nei. Kipa mama jeng in, aban kit in, oi pu Hongam, Upa Hongam le aloinu, Bejat Hing lungset teng din pi le phan te, Upa Hongam le Bejat Hing, che aloinu hin, Upa pu hi, ahung lou lai hin te, ahung lou pan din sa tau te na, kipa min, aban kit a, ka be, hilanga be khat ka nei jin, kholanga be khat ka nei jin. Be hi ni ka nei, kipa mama jeng in. Ka be te khat hung ding le phan Khai Kholal Haokip le aloinu, Nene hung ding le phan te, hung ding khano, che loinu, ma hin. Pa mi. Khat aboi jong le khat ja thei ni, khat boi le khat ja thei ni ta kiniam ta ni ka nei. Amahon boina ni pha pha le kei hi, e che le vam ki ka hi, koima lung ka tu jou pon. Hijongle ka be te ho vang chu, afel thei mama jeng ma chu kipa thu ka sei ni. Tu chunga jong apoimo ma le amaho hin na bol chau le kichai jeng hi, kei vang chu imachan ni i khat ni vin lang, be ni ka nei nai, na ham dan chu. Aban kit a ka tubul, Lunminthang, hung ding le phan te, kipa me, ahi, aneo vang a, fel that ahi. Bu ne jong le ei kipan nai lou le ba jing. Gaman len jong le sa ahung le kap le kichai jing. Hiti mi ahi phala phala hi aloinu damna hung thei pon ahi. Aban kit a, kei a dinga ka nao, Henngam le aloinu, Songgel a cheng lhon hin. Ama hi sepai ahin, jong le city hung kai je chon hung lhon kipa me, Henngam le aloinu. Thennu, kipa me. Amani hi, na mu jing mai thei ve. Kuite bep kiti hing yang te na hi na ti mai thei ve. Amani hung jao thei kipa me. Chule Lenpu le aloinu, Songgel mama um ahi vin, hung ding hung le phan te. Lenpu le aloinu, Nini, kipa me. Amani Songgel mama um hin, kei a dia ka chate, mama hi lhon e. Kipa min, theisun hung hen lang, adang hi am dungjui jing le, apoimo la phong kit tauvin kating, hichan chu, ka be pan phat eipe dungjui a kapon. Kimsi toh Hoinu lai khua cheng mama hi lhon in na, hung ding hung le phan te, tucha, very tu sa hi lhon in mani. Tu lhon le phan te kipa me. Very tu sa, tu ahi lou na na, ahi. Apoimo le mani hi bolcha thei ahi. Puten he tiu chu, lai khua cheng lhon. Ka he um nalai le, ka be pan, he hi jong le hin bol hen lang phan tin, ka ga mua, ka bol hi chu chan chu hin tin, bol kei le mani ngai te u. Pute ho jouse, na bon chang kei ve. Kamlungmon le Vachoi minin salam kahin bol e, ka kipah uve. Tun, charon na dingin, Ukai, taona hung man peh kipa man te. Ngailutna le khatona a khel ti neilou hung ding ka Pau Pathen. Phat hahsa lheh hen lang, ka lungthim uva, boina jat chom chom um jongle. Keiho insung le, chulai, tucha insung, damna neipeh uva, chulai khosung jong damna neipeh uva. Ka custom dungjui uva, ka bol jing u, ka chepi jing u. Tuni nikho hi, Pathen phat pha neipeh uva, aphat mang pan thei dinga, jing nikho program ho mang pan thei dinga, tujan phat a jong neipui khom jeh uvin. Na phatna, na lungsetna, ka chan jal uvin, na koma kipa thu seina. Amen. Tujan phat nin, mi hi jeh uvin. Tahsa a jong neh le don ho ka poimo jiuvin, ka custom dungjui uvin jong hitabang kin ho hi kana bol ngai u ahin, ka pu ka pa ka ngua pat a. Tujan phat nin tute langa kona pute in a vailhunna, ahilouleh ka custom dungjui a haupuina, Chate ho hin don khom thei ding a nangin phatthei nei boh jeh uvin na koma kipa thu ka sei na hi. Ka neh ka don ho hi a don jouse a dinga phatthei nei boh jeh uvin lang, tahsa dam theina hi a, kingailutna a pun be na hi theina. A don jouse a phatthei boh peh diuvin na koma. Kaya nang loupina. Tua hi naote ni damlou a thilpehna program i nei diu ahin. Chuchu insung mi hon i kigon to uvin lang chadon to, thilpeh phat chu ga mang tau te. Kipa um in. Amasan, hitobang nilhah pha eipeh uva, i Pa Pathen thangvah in hon lang. Chule tuni lha a thil hopdoh ding ho khatvei hin sim lang kating, kan kou kou hi hung kiding ding kan tim ve. Apu Demthang, api Nemva, apu Tonggin, api Letkan, apu Semkhom, api Boinu, api Tinnem, apu Ongin, api Nemneichong, apu Ngamthang, api Lamkhohoi, apu Onkhohou, api Aching, apu Tongminlal, api Ningboi, apu Nehminthang, api Lina, bepa Khaiminthang, benu Chineikim, tubul Paokhohou, tubul Kimneo, tucha Thangminlal, tucha Ningcha, apa Len Seimang, anu Len Lhingkhoning, anu Neo, Nemneichong, Nemneilhing, apa Neo Jamkholen, anu Neo Lhaineithem, anu Len Nemva, anu Len Tinjava, Priscilla, apu Thangsei, api Lhingneikim. Chuse se chu ama le ana kiging diuvin kan kouvin, tun khat khat in hung kouvin kating. Apu Demthang hung le phante, Pu Demthang to api Nemva hung le phante. Thim jep kasei. Thim jep kasei. Umlou lang, hung chompi lang. Ale, abana, apu Tonggin, api Letkang, amani hung le phante. Apu Tonggin hung lou ham o? Abana apu Semkho, api Boinu, amani hung kit le kipa um inte. Abana api Tinniam, apu Ongin. Api Tinniam. Abana apu Kongin toh api Niamneichong hung let phante. Ready? One, two, three. Apu te lang sese hin tol chai kating, apu Ngamthang, api Lamkhohoi, amani hung le phante. Abana apu Onkhohou le api Aching hung le phante. Abana dingin apu Tongminlal le api Nengboi hung le phante. Abana apu Nehminthang le api Lina, nanga hung le phante. Abana bepa Khaiminthang le benu Chinneikim aum le langa hung le phante. Tun Tubul Paokhohou, Tubul Kimneo, amani hung le phante. Ready? One, two, three. Abana tucha Thangminlal le tucha Ningcha hung le phante. Abana apalen Seimang, anulen Lhingkhoning, amani hung le phante. Abana anu neo, Niamneilhing, ama hung le phante. Lhaineithem, amani hung le phante. Atun anulen Niamvah, ama hung le phante. Abana anulen Tinjavah, ama hung le phante. Abana Priscilla hung le phante. Pi Lhingneikim, amani hung le phante. Kipa umin, thilpehna langa chu hichan chu ahitan. Chule naote ni kipuiin kan puina ho hi fridge le almirah ahi e. Hiche bolna sung uva bolkhel suhkhel um ahile, kingaidam ute. Kei phat chan tante. Tua hi naopui kin cha kichai tan. Custom dungjuia tha hi sa dal di ti khat hi kan phat kan pu-in. Chi ute pate hon man jong kipe chai ngai poi, sa thang kachai thei poi ti banga chu sa hap dal dinga themkhat kan pu hin chi. Buda han la men lang. Anung la kikoi, ama la kikoi kahe. Dangka 10000 e. Chi kabepa ham tupa ham chi nang la mo a. Nung sangpi le, lhangpi khat chu tuna da he. Kichai, achaina ding lang ngai tan. Chi lungset tan bepa o, nung le kipa min te. Tun iphatchaina diu Lenmang in taona khat hung man lang, tua phatchaina tante. Kipa umin, gal le tol nei u tin nampi gal inei nau kum ni hung nai tultul ta jongle, eiho pu chon pa chon toh tulai khang jop khom a khankho tho thei a imu hi kipa um tah jeh in, tun lha hung kikhom ho jouse nabon uva chunga kipa thu kahin sei pum in, kikhendohna dingin kei lhasam pet jong leng taona hin mang kate. Taote. Van loupi chungnung sangpen a um a kikhel ti neilou, leng jouse leng, Pakai jouse Pakai, Pathen jouse Pathen. Eisem u le huhhingpau, tuni kiti phat pha neimusah ban uva, kapu kapa chon u khankho tho thei a tunia hiche lai mun a mi tijat neitit khom uva, ka program ho chai thei a neikoi jeh un kipa thusei in namin kathangvah u ahi. Pakai ka Pathen, kakimanchahna ho, kingailutna pun be chehna ding le kakhankho chu hing jingna dinga nangin phatthei neiboh peh dingin kataovin ahi. Kakimankhel nau, kaseikhel u, kabolkhel u, nang douna thumal kaseidoh u, kaboldoh u ma lungset tah a eingaidam diu ngaidam kathum u ahi. Pute langa kona jing nikho teng jongle program sujop ding um nalaiyin, jingkah teng jongle aphatcha damsel a kisuto thei a, hiche kah chu eisanoh phat thei u thilsoh jat chom chom gal le tol le hettheilou thilsoh, manthahna hung chuphut thei thilsoh jat chom chom tah nangin neichom khen uva, kaphat u jing teng le dama eikimuto sah kit diu ngaichan, loupina choiatna thangvah uva choina jouse nangma hin pen, eihuhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu mina katao uhi. Amen. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang sanna te, na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang sanna te. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put dinga kigot peh cross sugih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. I phat u, panna ding lam vai ana som tau hitin. Hiche lai insung kin a hung lha ho dinga hung kalsong ho jousen touna ong lang hi hin jon u tin, lungset tah in hung tosuh kei u leng pha tin. Pathen lungsetna jal in jan hi a pan in, kichen nau gamsung boi jong le, Boina thei tamtah lah a konin Pathen in eiumpi uvin. Jan khat jong program ana kimangin, tuni in jong chulai insung mite in program kigong ho boina umlou hela, iphat ho ipat thei tah jal uvin. Masapen pen in i Pau Pathen min loupi kahin phongdoh ahi. Chanu Vanneikim nu Lamchop pehna le tupa Kamlungmon maicham sempehna kin a, hulanga pat a hung kalsong Kamlungmon le Vahchoihoi a dinga insung mite ho ahin, tengle jet le vei a um, chulai a dinga insung mite ho ahin, tengle sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, gol le pai, khosung mi, vengsung mi hijongleu hen, insung mite program kop dinga hung ho jouse, amasapen in insung mite thakhel in nabonchauva chibai kabol jou lou ding jeh uvin, insung mite thakhel in nangho jouse, eingailu a hung khom ho jouseu, kangailut nau le kajanau salam insung mi thakhel in kahin bol uvin ahi. Iphat u abana cheu hitin, program tunia kigong hi hin sim lhang kating. Phat ho min hung pangin kating, kei hi Khaiminthang abepau kahin, hiche insunga dinga kipatna diu iphat ho jouseu Pathen khut a vopsahna taona hi Pa Timothy Jangkhou, Chairman, Holy Trinity Catholic Church, Pa Jangkhou ding kiginpeh uvin tin, ama kichai tengle houlimna hi insung mite phat a, Francis Honkhou ding kiginpeh uvin tin, abana ama in phat sunga abana alo thei ding hon alo diu hin tin, insung mite phat kichai tengle houlimna hi Kikim a dinga anute hon phat hin man diu hin tin, chujou tengle nu lam ho phat hin tin, chujou tengle hung gamkon lang hote phat hin tin, achaina pen hi apu in maicham semna phat alah ding. Apun maicham semna phat alah chai tengle koi tabang ahoulim lou le ithei lou ding mong mong ho phat bang chomkhat nahung utin, kipa thuseina le hi insung mite langa hung thei pen khat in kahin man diu hin tin, phat chaina le ankong taona hi insunga mi upa Pa Demthang ding kiginpeh diu ahi. Hiche tunia dinga insung miten phat chomcha nisa san lang hijongle i-up khom diuva program hi kahin gon u kahin sim lhah thei hin tin, iphat u aban iche theina ding uvin, phat pat taona hi Pa Timothy Jangkhou in lahpeh uvin tin, ama tao chai tengle kei vel ding umlouvin, insung mite lang phat hung hi ding ahin, tun kipatna taona nei ding Pa Timothy Jangkhou phat ana pe taute. Bonchan, tuni nikho pha eipeu Pathen thangvah toh lhonin program u petna diuva hatlou tah hijongle Pathen henga kipa thu sei le handohna hin nei kate. Bonchan lungthim chen Pathen geldoh tin keima houin hung pang kate. Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin. Amen. Lungsetna hepina dimset kahouhing jing Pathen, nalungsetna phatthei tamtah neiboh uva tunia jong hiche mun le phat tah hi namina khankho kathon ho le kasam ho kakimanchah nau ahin, program hi kahung kahin gonggel nauva amun le phat tah a mong thei dia phat pha neipeh uva, hinna damna neipeh jal uvin kipa thu nakoma kahin sei ahi. Pakai ka Pathen o, tunia kahung kimanchah nau kahin ho hin, nangma Lhagao in neiumpi uvin lang, damtheina le kipana, lungmonna program asoh a, tu le khonunga dinga nangma min loupina hijon diuvin, kaphat jouseu nakhut a lhanin, thisan manlua ilhatdoh ihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amasan, hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen loupina chang hen lang. Chule tuni hilai Kikim nalomchopna, chule Momon naopuina a insung mite ngailutna hung kalsong ho jouse, amasapen in kangailut nau salam amasapen in kahin bol e. Kipa um kasa in, kakihouvin, koipen thusei diam kakisei le, pastor te ho dang dang chu kou thei ahin, hijongle, upa le thusim chomcha chun seinang katin. Pu Mong Mong hin taopi hen lang, ama in phattheibohna hi nei le katiu le, adang sese hi ama ahondoh phat chun, Adang sese hi insung mite phat a ikitol diu ahi tia chu kahung kihou lhou ahin. Chua chu kin kan pat ding aban ban a, kabon uva kahung din mai thei u ahin na. Khaiminthang koma phat kan lah ngang a le sot a kan lah mai thei e kati le. Akhoh e, tuni chu ho phat ahin, idei chan chan iman thei e tia chu kiphat lam lou hela kahung din ahin. Kakipah val jingin tuni hitobang program iman thei u hi, ga gel lai le. Pathen thangvah lou thei lou akihi poi. Adang dang kipa thu le adang dang kahin sei masangin, ajou le kapa le kanu jong hin sei tho nan tin. Hijongle insung tute kahin nei dan u, ahile tute chunga Pathen phattheibohna kahung chan dan u thusim hi kei achabang pen hijongle themkhat kakipa jal in Pathen thangvahna ding kahin seidoh nom in. Atamjo hi ahe jong i um diu hin, atam hi jo hi ahelou jong i um mai thei u hin na. Insung ahin, tuni Momon keu hi poi, tute kana dei dan dan a chu kisei jeng hen lang hile. Hilai insung inlui pa ahin, insunga hu maicham hi vei ijat ham khat hi, hilong liuva hi tute ngaichatna hi taona maicham ijat ham khat hi kana sem u ahin. Tuni hin ga gel a hile, ipi ham Pathen phattheibohnan Pathen in itaonau hi asang mong mong in. Themkhat in seisao jep leng. Ka u Ning le ka u Seimang, amani ana kicheng masapen lhon in, tute akingaicha mama jingin. Ahinla kum tamtah ahung chen, ipi ham, Pathen phattheibohna chu ana kingah lal kei in na, ana vaigei jep hiding dan ahin. Hiti chun tuhin Erica le Kimkim hi kum 10 jou ham khat in Pathen phattheibohna insung ahin ahung kimu pan in na. Ana kihom tho le ana ki-it dan dan chu, chuti kahung poh jiuvin, chamcha kaum khom jiuvin, inlui pa hu ahin. Mi apengkop chu khat akah le khat kap ji hin na. Dong dam thei hon lou hin, jan khang lai a khat ahung kah le khat ahung kah le, ka insung cheng vai katho jiuva, meiphu chaksanga, inlui pa chu hin chaksanga meiphu kati uva. Ana kihah khu a kei kei ji hin na. Ana kingailut dan chu, ana kihom tho dan chu. Hiti chun Pathen in phattheibohna amani chunga ahin peuvin, hiti chun ahung chalin, Kikim amani ahung kicheng kit lhon in, amani chunga jong ipi ham gentheina tamtah, amahon jong sei le thusim sei ding tamtah anei lhon ding ahin. Guwahati lang hui lang lang hon akijen lhon in, khatvei didi chu hospital hung kijen khel kit lhon in, Kikim jong hi thi ding dinmun a hi Guwahati a hospital a um ahin. Kei jong chuti chun Mumbai kaum lai lele ahin. Ei la kihung thei lou, boi val phat chun kapa le hilai kapa Lunthang hi, ipi jongle ticket kan kahpi hon tin nangni beh nache ding ta hi amani hi Guwahati kaleng lut lhon a, chua chu hung kijen dam uva Shillong hi ana lhung na ana u ahin. Hiti chun kijen ding jong hi kicha liu chun ana kium nung hin kidang tah in kijen lou nung hin Pathen in insunga phattheibohna eina peuvin, tuni laiya Chochoi ama naopui ni jong chu ana kinei tan ama nikho jong chu themkhat chu kipa thu jong chu ana kisei thou in. Pathen in kidang tah in insunga, ipi ham tute chunga phattheibohna tuni U Ngam le Kikim te insunga jong Pathen in phattheibohna chu ana kimu in. Akikipa dan dan chu, chuti hung lai chamcha hi vanga chu nao nei tai ti phat uva chu, upai umlou a Christmas New Year kikah ham khat ahin, kei le kanu jong ticket kikah na Shillong kana dal lhon ahin na. Hiti chun tute hin akihom tho mama jingin. Ahile hatah nei jiu chun aban jong chu, neo neo, khulanga Guwahati ana kijen na ho chu, ipi ham damtheng chat lou ana hi chun nao neina chunga chun hiti chun ahung boi, themkhat chu hung hahsa hung sa in, khatvei nivei chu hung boi ti ham Pathen phattheibohna ho chu ana guilhung lou tabang hin ahung kit jin ahile ana kilunggim mama jingin. Hiche jou chun, Pathen lungsetna jalin, Pathen lungsetna jalin, tuchung tua, ipi ham katupau Momon hi Pathen lungsetna jalin kidang tah in ama hi, Pathen in insunga tupa khat in pe kit uvin. Hiche chung jong chu aboi dan dan chu Kikim jong hi doctor hon jong ipi ham alat kina kijenna lui ho chu adam lou jeh a chu boi ding leuva hi gimnei tah a asei u ahin, ahinla Pathen lungsetna jalin damsel in nao neina a ana um in, tupa melhoi tah khat ana kimu in. Chujou chun Kikim jong hi hospital sot tah um dan ahin, doctor ho jeng jong hin amin hi Miracle sah uvin bon ana ti nalai u ahin na. Ajeh chu kidang asah val jeng u ahin, damsel a pendoh thei chu. Hichan gei a hi Pathen in phatthei bohna kipa umtah hi Momon chunga ahin peuvin. Tua namu bang uva chu ama hi amel jong hoi silsel na, thu asei jongle anu banga hi kam nem siuseu na. Ahivanga mi hina langa chu apa kilo to chan in aphal aphal kit ahin na. Hichea chu tupa anu le pa ahoi lai cheh akilah to chan in chea hi kikinep mama u ahin na. Hitin ama Pathen phatthei bohna hi Momon chunga insunga hung kichangin. Chubana chun adang pasal ho jong ji kahin nei uvin. Hiti chun Pathen in insunga hin Pathen phatthei bohna tute chunga hin ason ason in tuni chan gei hin kahin mu thei uvin ahile. Tuni hin hitobang kin gon inei nauva hin, maicham isem nauva hin, ama Momon dinga phattheibohna taona iman u toh lhon hin, Pathen koma kipa thu seina, maicham isem nauva hin, eiho jousen jong tuni hin, Pathen koma kipa thu seikhom kit leu hen ti kadeisah jeh a chu, hiche thusim chu chomcha kahin sei ahin, kakipah mama jengin, tuni hin hithei henlang hile, bolnom, seinom, tohnom hi tamtah aumin, ajeh chu tute chunga hin kipana, amaho jong hi, iti ding ham, amaho jong hi thupi tah in, loupi tah in, pute ngailutna jal in ahung kigong uvin, pute joh hin, thil thupi ima jong akibolpi jou pon, ahinla, kabol thei pen u le, athupi pen a kagel u vang chu ahile, pute a kona phattheibohna hi, eihon jong pute a dinga kapeh thei pen u le, kabol thei pen u, chuchu jou phat le kapa in, taopina toh phattheibohna hin nei ding chu, chuchu athupi pen hung hi ding hintin, hiche chu, tunia, ipi ham kahin kho, ahilou le tute chunga Pathen in phatthei eiboh nau, thusim chomcha, eiho Pathen maicham isem jeh jeh uva chu kipa thu seina dinga, seithei kahin chomcha kahin sei henlang. Anina ahin nei le, kakipah mama jengin, kin hi, ipi ham neocha iti jongle, tulai kin tam jeh hin, mi jouse akisuboi jeh in, u le nao, insung mite ho jouse, ngailutna jal in, mi tamtah kin gona hin, ihung lhauvin, ikisaboi cheng uvin ahile, nangho jouse, thil hi kigong henlang ipi, program neo henlang len jongle, kigong jongle, nangho nang lou le, lolhing thei lou ding ahin. Nangho jouse jal in tuni hin kin gon hi lolhing tah a chalha thei ding amin ahile, nangho jouse chunga vela kalemna toh kakipah thu kahin sei kit henlang. Kakipah in ajeh chu, bete ho, tute ho jongle, tu chung hi hin sei sao jop leng, kahung potdoh hi Covid la ni kisuh chana in, le Meitei gal ahung um kit in ahile, in jong dei bang in kihung thei hih in, ilung chu nom mo mama jengin, tu chung hi ipi jongle che jeng u ding ta hung kigona hi, imacha program igon lou diu. In muna hi, tute hile, pute hile, insung mite hile, koi hile, kisukhom a, an kihon khom a, mei kioi khom a, kihoulim a, nomtah hi, hapta ni hapta thum tabang hi, mo um khom ding tia hi kahung kigo doh hin. Ahinla hung kipotdoh ding phat chun, kin neo neo tamtah, avel vel a hung hahsa ding hin tia chu an hung kihou le, kin tamtah hi kahin gong kit uvin. Tuni hin kahung chung uva hin, tute henlang, bete henlang, insung mite jongle kahin suboi cheng kit uvin na. Kagel gel le hin, ajou phat le, khonung le hin, tu chung kahung pot diu ahi kiti phat le hin, insung mite ho hi kimoh khoto to diu ham ti jong kakiphatlamna khat jong um ngam in. Hijongle, nahon jong ngailut tah in, kin gon, jan ni khat ni a pat in boi cheng in kisa, boi cheng uvin, kin jouse kilom tah a ibol thei jiuvin, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei in. Achaina nei le, tunia kikhop lona pen u, ajou phat le kapan jong phattheibohna hin mo kibol nan tin, athupi pen a hin, kikim ngailutna, nulom chopna toh, Momon dinga phattheibohna taona, manpi toh phattheibohna hi, athupi pen a tunia hi, Pathen koma phattheibohna ithumpi uva, amaho insunga Pathen in phatthei aboh a, Momon ahi in, insunga pi le pute, nu le pa, insunga kineppi tah thei ahung hi theina dinga hi, ama phatthei aboh achan theina dingin tunin ibon uvin, ahung khom jousen, taona geldoh ute ti hi, kaga seidoh nom, kaga request nom kit ahin, masang hin, pu le pite ho, ipi ham phattheibohna ho hi, ipi ham, ana kingai sang behseh lou te, aloupi dan in ana kigeldoh behseh poi. Ahinla, khatvei, hilanga kanatohna, lolhinna neocha kan nei a maicham isem nauva ka pasem ten a kana sei tabangin ipi ham pu le pi te ho phattheibohna hi athupi dan hi achainan khat kaga tahlang nom in. Ajeh chu khulanga ei jing jong kei jong hi ineo lai in ipi ham competition neo khat a ahilou le ipi ham khat a lolhinna inei a prize imu jong le kapa hin kapi le kapu te dingin jumom amom ho ham ahilou le songkhol neocha hijong le hin ini chohsah jin, ini pehsah jin, pu le pi te koma hin phatthei iboh in tin ga kholai leng in iti jin na. Hichun na kikholai leng jin, ipi te pu te ho koma chun kiche jin ahile. Khonunga hi in nunggel, in nunggel ahi a le. Kavei, kasei bangin, ka pasem ten a maicham isem ni jong kasei tan. Tua katoh munna a lolhinna, hiche position kahin mu ding khun. Kana sei tan. Loi tamtah, ei sanga kum 10 10 a senior company ho jong chun. Thil khat kaboinau khat chu ana boipi tho ahin na. Aboipi uvin ahile, achelha thei, achelha thei mong mong tapoi. Ahile achai chen a kei chu junior kahi vang chu in ngansi uva ahi a le. Amaho bol khel jong chu kakibol jong hi deh lou na. Akibang bang chu kakibol tho chu ahivang a in boipi phat chun ipi ham thil chu aban ban in ahung kilhem, ahung kilhem in na. Hiche phat chun hitabanga kaboina ho jong hung kisubulhit a ahung lolhin phat chun ipi ham ei a junior pen hi vang chun tua kadinmun ho tabang chu Pathen phattheibohna jal chun ana kilo thei mi dingin ma hijong le. Chu chu kanunggel ahi a le, hoiya hung kon a, hitabang phattheina chu hoiya hung kon ham kati a kanunggel, kanunggel a le, chuni a kasei bangin. Pi le pu te, nu le pa te hon. Hitabanga phattheina neiboh nau ho jal a hi, akichedoh a tute ho hi, akichedoh phat le hin phattheibohna ho hi, gelphah lou lampi a kichang ji ti hi, kageldoh khat le kamudoh khat ahi jeh in, tuni maicham hi athupi athupi ahin, Momon dinga hi, ama jong ichan ham khat chule insung, mo insunga jong Pathen phattheibohna, ichan ham a channa thei teitei adiu hi, kakinepna le kataonau jong ahin, kipa um kasai nipi jong le, hoiya kasei bangin, pate ho hin thusei le, ti hi kei kadeisah jin ajeh chu, eiho hi akidindoh a le hin, ipi ham khang khat hi, ipi ham le kikhel go tabang in aum jin le, ahin lang ho hi akimo jin, kasei nom ji lou hin hinla, amani tuni chu, pa taopi ding ahi phat a chu lou thei lou a chu kipa thu, themkhat toh, sei dinga chu kahung din ahin, athupi pen a chu, hiya isei bang in insunga, tute chunga Pathen in phattheibohna, hijat ihin peuva, tuni a hilai jong hitabang program iman thei jeh in Pathen koma kipa thu sei utin, chutah le, adeh deh in Momon, Pathen in phattheiboh a, hiya kasei bangin, apute, pite, insung, gamsung, namsunga, kineppi tah le, ama sopi um tah khat insunga nu le pa kipana, ahung hi thei ngei na dinga, Pathen in phattheibohpi na dingin tuni ahung khom jousen, itaonau a geldoh te ti chu, achaina kaga sei hen lang, kakipa val besen kan sei sao jep in, sei kel sei val ama le Pathen min kingaidam utin, keima phat man nomna, hichan chu hen lang, hiya kasei bangin tu, ama man in kitol jing katin na, kanu, ama phat in pe pe kate. Tampi sei pong kate, tu hi a, ong nau. Tong ding le thang ding le, i ot dinga kakou ho jouse, abonchauva nalel lou kamu jeh in, nachung cheh a kipa thu kasei e, adang tam sei pong kate. Momon insung lang te ho jong, ahung thei chan, kipah tah a, ahung jeh in achung cheh uva achung tah a kipa thu kasei e. Tuni kei sei ding tam ponte, kasei ding atam atam ding hi. Sei lang, kahin comment u. Vaneikim jong hin comment hi. Sei lang kasei ni lhom thei ahi. Ahivanga ka a kachai ding ahi. Ahivang chu sei tapong kating. Pathen in ama ding ding khamkham a, chanu khat le chapa khat apeh ahile, Pathen in damna pe hon hen lang, ahun sehna hitai amani dinga hi neibe ding, neibe ding kiti jongle, Pathen doma hiding hitan, Pathen in kidang tah a, numei khat le pasal khat apeh chung hin kalung akim sel in, kalung alhai sel in, amani jong damsel hon hen. Ti chu kasei nom ahin, tunia kei seinom chu ahile, Vaneikim hi, hini man ahi jeh chun ahin khum u, khat chu kin kakikoi tan, ahin khum lou pa hi akan in ahin kisimpeh tan, jou le jong hin seina uvin tin, ipu ipa te, nu le pa te hon, numei ji neidoh hi angong bei atiuvin. Mi tamtah in tulai chun sum le pai haote le neite chun sana khi jong jat jat asempeh nan, ken hiche chu kajo jong kajo lou ding ahi jeh chun, Ipi ham, i custom dungjuiya angong vei chu hin bolpeh ing katin. Hiche chu kei phat achaina hung hin tin, tuni nikho a na u te, na pa te ho, na u te ho, na nao te ho in thei kham kham a, chamkim lou tah a bol hijongle, ahung kon lang kan kote ho, Chochoi le Momon a dia, insung lang mite hon kabol kham kham u hi lunghoi sel a nei sanpeh u le, chuchu kabol lou ahitai ti chu chomcha kasei nom hi. Kikim hung dingdoh in tin, Puipan achepi angong vei chu hin bolpeh inge. Aban hung che jong ding kating, insung mite hi tuni in kipana jal in thilpha neocha kabol nom. Insung mite phat sunga hin chai lou ding kati. Pon silpeh ding ham khat kanei uve. Insung mite gosa nam deu chun in. Chanu lha ni ahin, teng le tute kipui ni ahi jeh in, chulai insung miten jong kipa thilpeh neocha kabol thei kham kham un bol ding kati. Amasapen in, hin ve kan simsoh dang kating, kahin min pha pha hi lungset tah a, ngailutna nei tah a, hung sanpeh diuvin kahin tem uvin. Amasapen in api Hatkhovah, api Hatkhovah, hung dingdoh peh le phante. Abana, apa Len, Lunkhothang le anu Len, Hoikhochen, lungset tah in chulanga hung dingdoh peh chan phante. Pasal ho jong hi silpeh ute tu ban le na. Numei ho i ve peh uva, pasal ho ni ban peh uvin noise ham kai. Hia chu abana, apa Len, Lenkhomang le anu Len, Ningjalhing. Lungset tah in amani jong hung dingdoh peh le phante. Pasal ho jong kisil le kilom ding ahi. Abana, a upa Kamjalal le a unu Kimneo. A upa Kamjalal le a unu Kimneuna. Abana, apa Len Hemlal le anu Len Boisi, lungset tah in amani hung dingdoh phat na phante. Kim kila bo. Abana, apa Hegam le anu Vaneikim. Kipa uvin, abana, Pa Neijamang, Malepa. Mayong pun khat kasim pun dong ve. Abana, Bepa Seikhou le Benu Kimva. Bepa Seikhou le Benu Kimva. Amani jong lungset tah in. Abana, Bepa Thangdem le Benu Tinjava. Abana tubulpa, tubul Lunminthang le tubulnu Lhingboi. Amani jong laga hung dohpeh u phante. Abana api Lheikhova. Api. Goptan bol u tina. No ngai pui. Abana ani Thaikhol, Thaikhol. Ani, ani Thaikhol. Alapi thei khat um a. Abana apa Lamkhokai le anu Nemkim. Abana apa Lamkhokai le anu Nemkim. Lungset tah in nangni jong. Abana dingin apa Ngamkhomang le anu Kikim. Abanin Agang Paothang le ani Lamkhohoi. Agang Paothang le ani Lamkhohoi. Insung miten napi diu ham na. Abana dingin Agang Lianmang le ani Thingnei. Agang Lianmang le ani Thingnei. Ale. Abana Agang Paolun le ani Chinvei. Agang Paolun le ani Chinvei. Abana Agang Semhao le ani Lamkhotin. Kipa umin thilpeh ngailutna jal a, insung miten thilpeh neocha kabol thei kham kham. Kipa tah in hung sanpeh ho jouse chunga kipa thu insung mi tha ding kahin phongin. Naote ni hi apeh louvin nagel hih uvin lang tunia kivon hon ho hi puten tunia kapeh u ahi jeh in. Ache lele la nave leu chun phat asah na ban chu kipa kabolpi thei u mu thei dinga. Chuban le thildang tampi neh le don jong ibol uvin, chuche chunga chun ponsilpeh neocha cha akibol nan ahinla thilpeh neocha kapeh beu hilanga um hih jongle khulanga Pung chu fridge khat le sofa set khat hi tunia chanu lhah nikho le nulam chop nikho a le nao kipuina chunga puten kabolpeh thei sunsun u thilpeh kahin bolnau chunga pon kahin silpeh jou uva kabolpeh ho kahin seidoh nauva kahin phondoh hin tin hiche hi khulang muna um dan ahitai ti chu tunia hung khom insung mite le eingailu vang ho jouse koma kaga phondoh thei hinte. Naote ni Chochoi le Kamlungmon hilanga thilpeh neo khat peh nom um jeh in lang hung dingdoh le chun phante. Aban hin insung mite phat hi hichan hin ka ngah ving kating, kabol hai um le jolam teng le bol kit taving ting. Anute ho phat na piu tin, anute ho phat kichai chai a le asopite hon phat na kilah pai leu chun phat tin. Kikim sopite hon. Tun anute ho phat na piu tin, anute ho phat ban le asopite hon phat an lo a jom pai ding uvin kahin hetsah e. Kipa um e. Pathen phatthei bohna toh tuni kipana nikho loupi tah eimusah pau Pathen thangvahna ipe masa uvin. Anute lah a neo pen kahi. Neo, mi jouse lah a melot pen jong nei ti dan mai uvin lang. Nute ho hi, anute ho hi hatlou manong ana hi jeh chun mi lah a kisong la lou ve. Ima sei ding tampi jong um poi. Tuni nikho in ka u ahin, a insung mite jouse le chate ho Pathen phatthei bohna lam chom chom a insung cheh a apeh ho hi ka kipapi uvin. I kipah soh kei uvin. Kipah thilpeh neocha kapeh nom u ahi bou ve. Hiche kapeh masang u chun, kei hi neo lai a galjam kihi in. Galjam lai hinkho chu kagel le tua hi hou kakisah val. Hou kakisah val. Tuni a ngailutna sangpen a ka u katepna nom hi. Ama hin kajo lou ding. Kajo lou ti thucheng hi aja, aman a aman nom. Ahivanga kin man dinga pha kasah lou. Ajeh chu, hinkho ho hi in ven hile akum akum a Pathen in phatthei boh. Eichanna ho hi na. Tuni nikho hin, ngailu a hung jouse masanga ka u jong Pathen phatthei bohna ho joh hi simin lang. Kajo lou, kajo lou ding ti thucheng ho hi lungset tah in tuni a pat in mang tahih in. Ajeh chu, genthei hahsa tamtah um lai a, eihon hitobang kin loupi iman uva, in thupipi ikisah thei uva, damna eipeh uva na, tute lhaho thei a eikoi, i umna ho hi Pathen phat jeh hin, Pathen phatna ho joh tuni a pat hin sim u hite. Achesa gentheina ho hi haimil lou te tia ka u katepna nom ahin, kakipah in, ka u jong a insunga, tute chate jal in, chule aji jal in, Pathen lungmong sel a hou thei in Pathen in akoi in. Kakipapi mama in. Tuni nikho hin anute in, chom chom a thilpeh imacha jong kanei jou pouvin, kanei thei pouvin, anute ho jousen kangailut nau vetsahna in, Kikim hi thilpeh neokhat kapeh diu chu, mi hin thilpeh apeh a, hiche a najang in ati le ajah da pen kahi in na. Kajah nom lou. Thilpeh chu ipeh le kichai hitai. Hiche a najang in, hiche nakichoi in ti hi kajah nom lou hin. Ahinlah tuni nikho hin nanute jong hatlou ngen ahitah jeh in, Shillong nalhun teng le nanute ho kathi nung uva jong keiho mel a namu ding thil neokhat nakisahna ding hi thilpeh neokhat kapeh nom uvin, ka ute ho jouse dammo lheh u jongle ahung lhung thei soh kei uvin kakipah in, ka ute ho jouse lai ka u jong hung dingdoh intin, kabonchauvin hiche thilpeh chu hin peuving kati, keiho phat akichaina hiding ahitai. Pathen in tuma bana insunga damna toh mapui jing tahen, kakipah in. Nute ho phat kichai chai le, asopite ho phat ana piu hite. Amasan, itobang phat phat dam eipiu, i Pau Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni, achuva, nene me asei banga, gal le tol laitah a, ka u teni in, naopui, naosen phatthei boh jong abol lhon a, kikim dinga asopi a u anaote ho, nulam jong achotsa kimuto thei a um jeh uvin, amasang ka u teni chunga kipa thu kahin sei in ahi. Ka u teni hin ka kipah mama jing, ka naote neo lai a chu sunggil a chen uva pat na kei jong hi bol ding jouse eina bolpeh a, phattheina tamtah jong eina boh a, kei le ani kichai chai a hi ka naote ahung kipan hi. Ka kipah mama jingin tuni hin insunga hi ka u Lalam le Seikhoma nu hi pang ding ahin, ka u Lam hi adam hih in. Kei jong chu, chubanga kina chu inlang che ding ahi phat na kahung kigot chu hahsa mama jingin ahinla. Tunia ka kimu lou le, nungting le sah le langa i kithe chavai diu ahi tah jeh a chu kikim hi ka ngailu mama jingin. Ajeh a sei banga Naga gal a kijam toh, Meitei gal a hung kijam kit toh, i lungthim hi hiti neo den in. Pah jong kipah thei pon ahinla tuni hin ka kipah mama jing, ka u teni gamlin tah an hom in. An hom man in tuni naote ho, nulam ho jong i kipah um mama jingin, i kikim soh kei jiuvin, nulam ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Nulam ahung kiti teng le, naote ho jouse, nahon jong pan nalah soh kei uva tunia banga hi i kikouna jouse uva pan ilah diuvin jong nulam ho chunga kahin temin, chujongle, nulam hon jong, thil neocha kabol masang uvin ngailutna jal in kei le anin jong, kikim pon beh khat in beh peh hon in tin aban le nulam ho kin kan. Tuni keiho loupina hin, Hekim nulam chop nikho hi asopi a, anaote ho loupina ahi jeh in keiho jong muntin gamtin a kithe chavai a, hitia hi um kei phat u hin tunin nulam a, min chung ho jouse i boncha kei uvin, ahung thei chan hung u tin, kikim lim i kilahpi diu hin, thilpehna jong i nei diu ahi ti chu, ka naote ho kom jouse a kahin sei, nulam a kiminphah ho hung ho jouse. Hilanga hung go. Kimin apoimo asah khat chu, nana kichohna ding hin, thil kichoh jongle napo hahsat vet nom hi tia chu. Kham kham a kan gon ahi. Hung soh kei in. Tuna bana cheu ding asopi ho. Phat in pe u te. Masa le tabang phat pha ipi ang Pathen thangvah in lang. Kei kahung ding na hi a le, insunga kanu teu, kapu teu, tile amaho, chilhah sese, tile ham, insunga atahpi, ahilou le ajinei doh numei ho, hin, tia kin nei aum phat le kithopina, ti dia mai bel pheng khat khat, kana pe jiu hin tu chung hi, hin, vui lai hi toh, athil in akibol man pon. Hijongle, ola bol jong bol thei hin, hijongle tunia dinga hin, asum in kahin choi thou ding. Hiche chu, Kou Kim kan kou hin chi masang chun, ahe jong um ding, ahe lou jong um ding hi jin, u te nao te ho jousen bonchauvin hilanga sut kou leu chu. Tupa Kamlungmon. maicham sempi hai apu phat na thei. Amasapen in, hitobang phat pha eipeuva, sei masang sei soh kei tauvin, gal le tol lai hijongle, hitobanga nikho mang thei dinga damna le phat pha eipeu Pa Pathen, amasapen in kathangvahna peu te. Kakipah behseh jengin, kahimo sesu jengin. Ajeh chu nidanga thil kabol lai le, eima kikipei, siki makhai jong in kipodoh. Tuchung hi, kahet phah lou, khat cha hepha talou. O Pathen, hitobanga kachate, kei thakhel a um uva, gancha henlang, kan ding asei jong, thil a cho diu hen lang iti jongle, cho jouse hi, tuni uva ka Bible sim ding toh jong hung kitoh ding ahin. Cho jouse kagel lai le, keimau insung kin hijongle, tuni kachate le kamoute chunga jong kin, keima tumben kipa thu kahin phong in ahi. Ajeh chu kum hichan hi amaho kahin boipi a, thil neocha bol diu jongle u le nao tua hi mi tema hung che talou. Pastor pu jong hi gatep ding, Father pa jong gatep ding kati, icha jong kalung jo lou ta. Chea chu eipi jongle, Pathen minin keiman katute phatthei boh tange tia hi kahung din ahi. Kagel lai le, amasapen in taona mang ding jongle kipa thu themcha khat kasei nom in. Ajole, Khaiminthang jong hi ama in kipa thu asei ding jeh a chu, ama chu kisei thei lou ding jeh a chun kin tu le ta, chate ho chunga jong kipa thu themcha kasei nom in ajeh chu, tuni hin, aita keini nupa hi, kipah cha lou, kiphatseh lou, hijongle, Leonie nu jong tuni mipi masa pachatna kahin pe e. Taba sei in. Khaiminthang toh kithoto chan a, tute Kimneo ho, naote ho toh kithoto chan uvin kei hi. Tuchung nang najao lou le, anop dan atin. Thu aboi poi ati ama hi. Hichu, anop dan dan ati, kapachat mong mong in, hat jong ahat in. Kei chun tuni jingkah chu eiho bol a, hiding kati le, tute akosa in, jani chun koi koi ati mi tam, khuji kei in, sa sim uvin tunin, kilem tah in, maicham ho phat ho imang thei uve nai le tunin jong. Kachate ho hin, chule, Leonie nu chunga hin, amasapen in kipa thu kahin sei. Chule Khaiminthang ahin, chule tute ho jouse, chule achan ho jouse, naboncha chunga jong kipa thu kahin phong in. Tuni nikho hi, aloupi lheh jengin, ajeh in Okhou in themkhat ahin sei tan, nikum Christmas, kum thum lhing ahitan Christmas chu kin kum mana kaman lou. Ajeh chu tua Kamlungmon, Johanan Kamlungmon, ama pen hi keihon vasa kanei uva, anu hin lhakhat lhani. Min numei hon ahet diu hin nao anei ahile, anu lhasetna khat jong hin seidoh nge. Lalneo hi hospital a pengin, kei langa kakipei ahile, ama an neh ding pa hi keihon geldoh talouvin, an kani ngolsah uva le kathi ding chan e tin, asei jouse le igot, igot, igot nalai in tuchan in jong. Cha kanei a jong an tui nei pe nom poi ti dan in aseidoh deh deh ji. Hitobang numei hon neh asoh nao nanei jou teng ule, an naneh uva nathao kidoh hin, ama hi lhakhat lhani an nelou. Tui themcha khat lele donsah uva, hitia chu hinkho aman. Chea chu kei jong Christmas chu mang lou hel, an nelou hel a hi kana um ahi. Hichun ahung, nao ahung peng pasal ahin, ahile kakipah behseh in. Kamlungmon min a chu kei jong houbung a chu kum khat, kum khat Christmas a bongsa kaneh lou jeh a chu, kina ve kineh hen ta bong khat kaneh tua. Ama min a chu houbung bong khat kaneh neh u ahi. Hijeh chun, thusim ho isei ding ahile, atam atam hin kin sei dang katin tuni hi. Kin tute vangbohna ding hi kagel in ahile, janlhah pen kakigel in ahile. O Pathen, katute tah hi itile, nikhat in kasei tan, Khup lam te na keiho nau in lhalhon ni uvin kasei tan. Nei sopi ho Gangte ho toh uvin, Pakai Jesu Christa hi Pathen in achapa mina eiho a ahin pe ahin, atu hile in nalai inte ati bangin, kachate hi kangailu mong mong tai kati ahin. Kachate chu kavo jin, kapho jin, keima khut a um dan in kagel in, katute hi anu le apate khut a um ahi jin, i an lona diu ti pa hi sun le jan in kagel in, mi an so di, an so hi diu kati in, hiche chu tute lungsetna hi athupi behseh jeng in, kachate kangailu sang, katute kangailu na hi akidang e nale. Apu keini kalo a, tuna hi katute ni phatthei, Pathen a phatthei chang thei ding ham ti pa hi kagel in ahile, Pathen in apeh lou ahile, keini imacha kapeh thei ding aumpoi. Hijeh chun tuni hin, chulai a kasun uvin, tapang chu anu le apan hoitah a ahi ding dol tah a khokha ahile, ateh gei a hi asumil thei lou ding e ti Bible chang, Proverb bung 22 chang 6 jong kapeh uvin, chule lai jong Bible chang khat jong kahin simdoh nom in. Hiche tuna katute ni phatthei kabohna ding in, masang ipu ipate chun tuni nikho hi lhalho ana tiuvin. Pu pate hi maimai hilou hi. Lhalho atiu chu lha hi, lha leng jeh a lha hi, amon phat le mi thi hi dam thei lou a chu lhalho ati hi, adam theina ding ati. Mi chu adam thei lou a le tabang ching hen lang itabang hoi jong la panna umlou. Adam thei popo a le hatna, itabang kivah jou. Chu chu dam theina thupi pen a ipu ipaten lhalho ana tiuva. Sa ana opi uva, api apu mina tidamna, ludamna, kapa jong chu thempu ahi chun, phun ana sem jiuvin hiche lhalho phat le chun, insunga phung mina hung kilhalho uva, isom in chun, phatthei, dam in chun, isom in chun phatthei chang ta sa ana opi jiu, hiche lhalho ana kiti, tuni ho bou jong lhalho ahi. Hiche lhalho chu tuna hiche insunga kona hi, katute ni hi, masapen a damna thei anei hon a, Pathen phattheibohna ahung chan hon a masapen a chu damtheina ngai masapen ahi. Hijeh chun, ani channa chu ipi ham tile, tuni naote ni neocha cha um hon tai, um hon jongle, kho neocha cha ahi nalai hon in, anu le amani in imacha kisei jongle hethem nailou ahi jeh chun, nu le pate mopohna hi tamtah hung um ding in kahe. Nu le pate mopohna dinga chu, asempa Pathen, number one a, chapang in asempa Pathen amasapen a hetdohsah teitei ding. Ani channa chu ahile, tua hi keima in, ipi ti da, katute phattheibohna kahin nei ding ahitai. Kamlungmon chu holdoh in, kamcha khat. Hoiya mun. Nahung toupi ta bai. Anop, nang anop nahung toupi ta. Tuni kaphattheiboh ding hi, asem Pathen thu a phatthei kaboh ding. Keima hina imacha phatthei kaboh thei aumpoi. Hijeh chun hiche a hi amasapen a chu damtheina chu Pathen a athum diu ahi. Tuhin, nangho jouse, mipi hung kikhom jouse in, nalungthim uva Pathen koma taona neimanpi uvin lang keiman hichea kasim hi, phattheibohna hi kahin phonlhah ding ahin, athusim ho toh kahin seitha ding ahi. Chapang chu amasapen a hi ajou a kasei, damtheina chu hoiya hung kon ham tile Pathen a. Amasapen a hi, Apa, Acha, chule Lhagao Theng. Thil kidang. Christian ihilou, Pakai Jesu Christa ahung pen a pat a hi, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng, hiche mina hi amahon ache kichin ding diu, phat jouse a, Apa, Acha chule Lhagao Theng minin. Amen. Hiche kin nisih le khat kasei teitei. Katho jongle kasei, lampia kache jongle, Apa, Acha chule Lhagao Theng minin. Amen. Hiche hi nakisumil lou diu. Phat jouse a, nachoi nang hethem ta hiche. Hiche chu Pakai Apa Acha kiti, ngailutna cross lim jong kiti. Ama cross a kikhetbehna lim chu Christian ten kipu. Hiche chu aphat sea chu Apa, Acha chule Lhagao Theng minin phatthei kaboh in chule, ani channa chu ahile, Ipi ham kan sei ding hin. Tua i taona kaman a ipi phaten ni gel uvin lang. Thu kan sei ding. Pakai taona hi. Vana ka Pau Pathen, na min kija hen, na lenggam hung lhung hen. Phaten ni ngai. Vana na lungchan na kim bang in leiya jong na lungchan kim hen. Athupi pen, ani seh ka neh khop ding an neh nei pe uvin na. Mihem te chu an neh i ngol, an neh i nei lou a le boi ta chu. Pakai Pathen ani seh ka neh khop ding an neh nei pe uvin. Athupi pen. Ani channa chu, keiho mi chonset ka ngaidam bang in, keiho chonset na ngaidam in. Pakai in chan seh i pe. Alou a loupi, na sopi khat chonset na ngaidam lou a le, nangho chonset kingaidam lou ding. Hijeh chun i sopi khat chonset ngaidam ding. Phat le chun Pakai in ei chonset na ngaidam. Tolthat khat chonset na ngaidam le nang tol na tha le kingaidam ding. Hiche chu tunia ka tute ho. Vana ka Pau Pathen, na min kija hen, na lenggam hung lhung hen. Vana na lungchan na kim bang in leiya jong na lungchan kim hen. Ani seh a ka neh khop ding an neh nei pe uvin ka tute. Ka chunga chonse ho ka ngaidam bang in keiho chonset na ngaidam in. Chule, achaina chu, themna a nei pui hih un. Chule, agilou a kon in nei huhdoh jo uvin. Amen. Themna a jong, Pakai a huhdoh ding, agilou a kon a jong a huhdoh ding in, ka tute phatthei ka boh nahi. Chule, athum channa chu, Lhagao Theng. Pakai Jesu Christa chu vana kal kon chun, tulai eiho tobang bang ihiuvin. Tun jong, Pathen thu ijat kisei jongle, lung adong uvin, Lhagao thuphon ijat um jongle, ima nei gel pouvin. Hitobang bep bep chun ihiuvin, Pakai Jesu in avet le, tua jong eiho lai, imi mo behseh jong Lhagao Theng, Pathen hung kimo phon. Hitobang a chu ama jong avet le, asei ding ana sei lou phat na ama ana sei ta chu. Kei la kache ding ahitan, nangho le imacha nagel lou hi be uvin ati chu. Ahivang ama, ama ana sei ta chu la. Kei che jong lang, Lhagao Theng kan sol ding. Hiche Lhagao Theng chun, nan umpi diu, ase apha nan hil diu, kei khel a Lhagao Theng ka koipi ding nahi ve ati. Hiche chu keiho tahsan ahin, mi khat in kei dinga mi khat ahin sol pa chu, tun hoi Pu Lunthang bang kei natong dingin kithopi ding mi khat in sol hen lang, hoi Pu Lunthang asol ahi nai tin kin, ama chu limsa hi lang. Di kasa lou jeh uva chu Lhagao Theng koma jong hi, keiho hin kipa thu kasei diu. Hiche Lhagao Theng mina jong chu, taona kahin manpi ding. Hiche Lhagao Theng chun, bon uvin, henga ma kipet, Mormon chan gei chu, apha sea Lhagao Theng achin uva, Lhagao Theng in ase apha, chule, thina ding, ahilou le, thilpha, thilse jouse Lhagao Theng a hettheina dingin, hiche Lhagao Theng thangvahna kahin sei ding ahi. O, ei ching jing vantil theng, keiho ei ngah jing dinga Pathen lhendohsa. Nei selvan le nei ngah jing un, chule nei lamkai peh un. Amen. Hiche Lhagao Theng chun katute ho lamkai a, phat jousea apui dingin Pakai minin kahung taovin ahi. Chule, keiho hin, tua, chujou kaphat le Bible kahin sim a maicham kalhan dei tan. Insung jousea jong hin, tua jou a kasei bangin minu umlou a le, vaihom boi hin. Keiho hin Pakai Jesu, Mary hi keiho Pathen nu jong ahi, keiho tipoi bon in Pakai Jesu nu jong ahi ti. Hiche Pakai Pathen nu ahina chu a kilang ami ti ahile. Ama hi Pakai a kona, Lhagao Theng a kona, akai phat in, akipah behseh jeng thinglhang lama. Asopinu Elizabeth koma gachen ahile. Asopinu chu, anulomnu chu, Lhagao Theng a hung dim tai. Vo, anu, asunga nao chu hung kichom in, vo kate. Ka Pakainu hoiya kona kei koma hung nahim, ana ti. Hiche chun hiche keiho hin, mi tamtah Mary akihou, Mary akihou poi, Nu Mary hin, amau insung hi, achapa Jesu Christa lunglhaina, hatchungnung Pa Pathen lunglhaina achon theina diuva hi, tao jing ding ahin, hiche chun, hiche Rosie, Nu Mary jong, amau insunga, atohnau, tute ho henlang, chule, kachanu henlang, henga mi jongle, lam jousea Pakai lunglhaina hinkho aman theina diuvin. Kataona kahin man ding ahi. Chibai Mariam, lungsetna dim Pakai naumpi e, numei lah a nunnom a, nalaigil a ga Jesu jong nunnom ahi. Pathen nu theng Mariam, michonsete keiho dingin tule kathi chan geiyin hung tao jing tan. Amen. Hichun hiche thuchang A chu tuna katute phatthei kaboh hin, keima hina kaboh lou, Pakai Pathen, Lhagao Theng Pathen lunglhaina chu kaboh ahi. Chule, ajo a isei u, tuni hin mi tamtah in phatthei bohna iti uva le, igel jiuvin tuni hin apute phatthei bohna iti u le, amaho jong ahung kigel diu chu, mipi jong igel diu chu, puten phatthei boh le, officer len tahtah hiding ham iti pai ji tauvin. Puten chu kipe thei lou ahi. Hiche chu hoiya kona um dem tia, amaho a kona um ding ahi. Amahon Pakai Pathen lung ahin hol uva, anu le apan Pathen lunglhaina chate ahin khoukhah teng ule, Pakai koma hi houna jong um, chihna jong um, damna jong um, hiche jouse chu, tunia hi katute achan theina diuva, ajo a kahin sei thuchang ho le kathusam ho a kona chu ahung kikhoukhah teng ule, Pakai Pathen in damna ahin pe diu, officer len tahtah ahung hi diu, miho hung hi diu, Pathen natong jong hung soh thei diu ahin, hijeh chun, tunin ken Bible chang khat hin simdoh katin, tunia dinga katute ho dinga maicham kalhan le, hiche chu athupi pen hung hi ding ahitan, bolchan ni jong nang, phat asot e ti pou tin, chomcha khat Bible kahin sim ding ahin, Sirach bung 30, chang 1 a pat a chang 4 chan hin sim inge kati. Koi hile, achapa ngailu a chun, ahung khanlhit teng le akipapi theina dingin ajep gim jin ahi. Koi hile achapa sudih a chun, achapa jal a phatchomna akimu ding, aloi apai ho lah a jong kithangatna anei thei ding ahi. Koi hile achapa hil a chun, amelmate athangsetsah ding, agol apai masanga kiphatsahna anei ding ahi. Hitobang mipa chu thi jongle athilou tobang bep hiding ahi. Ajeh chu ama tobang chapa khat adalhah ahitai. Aman achapa chu ahin sungin kipana nei intin, athi ding teng jongle kisih ponte. Nacha chu nalungset khel a ahile, nagal a hung pang ding ahi. Aneo laiyin chamlhatsah hih inlang, asuhkhel ho jong donsel louvin koi hih in, hiche hi Pathen thupha ahi. Tuni hin ka Bible simna chu kei chunga jong alhung in ahile, tuni nalah uva maicham sem thei dingin imacha boipi talouvin kachate ho jousen aboipi tauvin ahile, kei hi lai kahin sim bang chun, tuin thi jongleng athilou tobang bep kahi ding tai. Thi jongleng kachate hi ahinga kadalhah thei tobang a kakigel tai. Hitobang a chu tuni nikho jong hengam le kikim in jong Pakai a kona chate phatah in ahin khoukhah hon a, tua isei bang a chu, tulai khantouna le masang lai Bible thu hi kitoh lou ahung um jep tan. Tulai chapang hi minu mipa te hon vo ding momo jong iphal tapouvin, ichate min ahin suhset jongle ihu uvin. Agitlouna chu phohsan louvin ium ji tauvin. Amavang lai Bible asei a chu, nacha chu phatah in hil inlang, muda hih in ati, lungset in nang khoukhah inlang, vo inlang hil in ati ahin. Chuteng tele, nung le nang lungmong tah a Pathen phattheibohna thi jongle chun nakisih lou ding ahi ti. Hiche Bible chang hi tuni hin katute ho jouse le hengamte amaho insunga ding Pa Pathen in eiho jouse a ding phatthei eibohpi tauhen. Tuin ken maicham lhanna kanei le kei phat chu achaina ding ahitan ahi. Bochan mipi ho ding soh kei ute na, ajeh chu tunia kakipana ding sa khat chu, sana mei mei a hung sa keiho asanga tui jong nane jing u, pon jong keiho asanga hoi nane u, ahivanga tuni hung nau hi, naote ho phatthei boh ding le naote ho vangphat ni a hung soh kei hiu chun, kei apun taona hi mang kati, nangho jouse nalungthim sima. Ahithei le mipi kitao ding ham kati nalai hin, hijeh chun ahahsat ding ham katin, keiman taona hi mang kati, nangho jouse Pathen in geldoh u, Pathen koma taote, ajeh a kasei bangin, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin, Amen. O lungsetna le khotona dimset in hepa, o Pakai Pathen. Pakai Pathen, na phattheibohna tah kidang e Pakai. Kachan diuva lomlou neipeh jal un namin loupi kathangvah in ahi. Hallelujah, hallelujah, Pakai, kachate, katute tah hi o. Pakai Pathen, mi banga baithana kamu ahipoi, nanga katao a, nangman phatthei neiboh jal chanu chapa kamu ahi jal in namin loupi kathangvah in ahi. Pakai Pathen, anun nao neiya gentheina kageldoh uve. Apa gentheina kageldoh in Pakai, lungset them nangman in. O mitlhi lungpuma katao a Pakai, kachate ho hi. Aji neina mun uva cha neilou dinga umteu hi. Minu mipa hina kagel ji teng le jong kaimu ji poi. O Pathen, tunin vang Pakai. Pakai Pathen, nalungsetna kamit a kamu tah jeh in, hallelujah, namin loupi thangvahna koma kipa thu kasei in ahi. Pakai Pathen, tidamna ludamna keimani imacha kape thei poi. Na Bible thenga thu kahin sei Pakai. Amasapen a, Apa, Acha chule Lhagao Theng hi alungthim uva achen a Pakai Pathen. Lhagao Theng akivopsah uva, chule Pakai Pathen, nangma mina, nangma koma nitina nekhop diu an napeh a. O mi chonse achonse nau ageldoh uva, a unau chunga chonse nau ngaidam akithum thei uva, amaho jong ngaidam achan thei uva. Chuteng chule nangma phatthei naboh ding ahi ti katahsan jal in, naphatthei bohna le napanpina hijeh a chun nangma min in kahung taovin ahi. Pakai Pathen lungset them tunin, Chochoi jong hi Pakai damna hin pen lang. Chule, Lungmon jong hi Pakai Pathen, nu le pa kinepna, pi le pu kinepna, keu chu thupi in kasapon, nangma lunglhaina hung isosah din nakoma kataovin ahi. Pakai lungset them Pathen, anute apate, aphung achang, houbung sung, khosung, nam sunga dinga jong manthei hung theina diuva, amasapen a, ama gam le achonphatna hol masa uvin. Chuteng chang chu nakipe be diu ati bangin, Pakai Pathen, abonchauva nangma gam ana hol uva, nanga kona chihna um ahi, nanga kona haona um ahi, nanga kona damtheina um ahi, nanga kona loupina um ahi. Hiche jouse chu nangma lunglhaina hol mi dinga pe dinga nagotsa ahi. Hichun chu lunglhaina chu achan thei uva, nangma phatthei bohna achan theina teitei diuvin phatthei boh dingin nakoma kataovin ahi. Pa Pathen, tunin hiche maicham neocha kahin sem uvin, O Pakai, lungset them Pathen. Nangma mi masate, kapu Elijah te ho maicham phatthei naboh. O Pakai, thil kidang tahtah natongdoh e. Tunin kin thu tamtah kasei in, nangma thuchang kasam in. O Pakai, hiche ho jouse chu, chule kataona ho jouse lolhinsah ding. Hiche kamaicham hi nangma gimnam tui banga neisanpeh uvin lang, Pakai Pathen. Tuni katute ho, akhang chan geiya kei thi nung, keiho jouse thi nung peh a jong, Pakai Pathen, nangma mina, nangma min loupi domsang thei ding le, nanga vangbohna chan theina diu maicham hi dingin, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina neisanpeh diuvin, kachonsetna tamtah ngaidam in tin, hiche ho jouse chu thisan thenga lhatdoh Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Kipa umin, apu a, akhun maicham asempeh na phat kichai tan, iphat u bang nache utin. Hahsa lheh jongle chomkhat dinga aham ham utin, tuin, hung gampon ti diham, hiche lai insung mite a dinga atute lang ho, phat aman nom le phat chomkhat tin kati. Nikho loupi tah phat pha eipeuva Pa Pathen ithangvah kit uvin. Chule tunia hiche laiya pute ho, pite hon, kachapau le kachanu Pathen phattheibohna neipeh uva. Chuteng le neh le chah loupi tah neisempeh uva. Chuteng le hitobang thilpeh loupi tahtah ho neipeh u hi Pakai Pathen a kona nangho jal a kaphattheinau hi dingin Pathen in phatthei bohpeh u hen lang. Kakipah uvin, ankong jong thupi tah neisempeh uve ti kahen. Pathen in hiche insung pute insung jong hitobang boldoh thei cheh cheh dingin Pathen in nangho jong mang naboh jeng u hen lang, keiho jong phatthei boh uvin tin, naphatthei bohnau jal in Pathen kathangvah uvin, loupina jouse Pakai Pathen kapen nachung uva seijou lou kipa thu kahin sei e, kakipah e. Insung miten tuni nikho chanu nulam choppehna le tupa kalhona program chomcha kaman nau sunga Apat a pat a achai chan kitup tah a eiboh uva, ngailu uva hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva insung mi thalheng kipa thu kahin seiyin. Thilpeh pha in choi a, ngailutna neipum a hung kalsong nahi jeh uvin, Pathen in phatthei naboh soh kei uhen lang. Chuban le, neh le don eisempeh uva tu le chate kanei ho, tuni nikho kin le dong a jingkah a pat a, boitah a kimangcha a neh le chah eisempeh ho, tute ho chunga insung miten kipa thu kahin phong uvin. Achai chan geiya pan nalah kit diu hin tin, mipin ahin neh jou teng le nahe soh kei uva, nahe soh theng uva insung hi nadalhah diu ti tu le chate ho jouse koma kahin tepna nom in tin. Kakipah uve, Pathen in phatthei naboh hen. Insung miten, ankong kasem u hi, lungset tah a ahung khom jousen, nei umpi uva, nei nehpi uva, kipah tah a kikhen diu hi. Insung mite kakipana pen u, achaina hiding ahi jeh in, ahin ne louva vang nache lou diu ahi ti kahin tepna nom ahin te. Bolkhel, suhkhel, seikhel, insung mite alanga kona bol dinga kilom, sei dinga kilom, peh dinga kilom ahilouleh, toh dinga kilom, katoh hai, kabol hai ho jouse hi nei ngaidam soh kei ding uvin insung mi thalheng in ngaidam kahin thum in, ahin neh jou teng le, lhahdohna insunga hi program khat hung kit ding ahi ti kahin hesah u hin te. Hichan chu kipa thu chomthei pen a kahin sei thei hin tin, iphat seina diu le ankong i umkhom theina diu Pathen henga thangvah taona insunga mi upa Pa Demthang in phat eihung lahpeh u aphante. Lungding ka Pau Pathen, na lungsetna neichan uva, Pakai, vannoi leiset boina hahsatna tamtah um jongle, hiche ho lah a phat lhabeng tah neipeh uva, ka program u apet a pat tu a, aphat chai chai e, nangman phat pha, nikho pha ho neipeh jeh in namin theng kathangvah ahi. He Pa, lungsetna a ding khet nangman, ka tute ni hung kipuina lai kha, asena, nang ka chanu, nu Lamchopna, hiche kin a hung lha, u le nao heng le kom, api apu, heng a kom, anu apa te jouse, nangman hiche program lolhinna dinga, nangman hitobanga atha alung hin pana, jouse, Pakai, tu phat na hi ankong kahin umkhom diu ahi. Pakai Pathen, nangman phatthei hin bohna, anei jouse nang tahsa lhagao a kingailutna ankong ahung hi theina dingin, nangman phatthei nei boh peh tauvin ti, i huhhing u Jesu mina nangma kahin thum u ahi. An neh ding a kisem bang bang a, hukong kilah uva, bu kilah uva, me kilah uva, neh jeng i nop nop dan neh thei ding ahi. Hiche lai mong ti um lou tampi. Lim kilahna phat ahung leu phat. Hinkho tuipi kinong huipi hatna tua. Mangso a kingaito a na lunglhah te. Na phattheina jouse a vanchan sim ding. Pakai thilbol cheng chu kidang sahna te. Na phattheina a vanchan sim in. A min sol lang a vanchan sim in. Pakai jingna bolpeh chengse chu. Pakai thilbol cheng chu kidang sahna te. Pohgih pua lungkham lungdong na na um em? Na put ding na kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan. Amasan Pathen thangvah in man lang, lalpen hijongle, navaikon na diuva Pathen henga taona in mang kate. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kachan uva, tunia jong phat pha napeh uva ka program ho, hiche neite ho, nagon ho, ahung konte hon, ahung kalson nauva lolhing tah a, gal le tol boi laiya program ho chai thei tah a, in lam kile thei dinga nangman phat pha napeh jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Ngailutna dimset hatchungnung vansang pen a um ka Pathen. Mihing Thinglou pum le lhasam puma kakimanchahna ho nangman phatthei neiboh uva kipah thanom a, tute ho jong pute a kona kile thei ta dinga nakoi jin jong avelin namin loupi kathangvah kit in ahi. Akalsonna diuva Pakai, gal le tol le lampi chom chom a hahsatna thei tamtah, tona thei lah nangman venga, houbung mite, khosung mite ho toh kimuto a, api apu a kona phattheiboh achanna ho kipa thu seiya, in lama u anao ho toh nekhom donkhom a, phat pha napeh din jong nahi a kataona ahi. Adalhah hiche kom muna insung mite ho hihen lang, khosung mite ho jongle damtah maiya, nikho khat tengle kani gel uva kakimuto kit kasem in jong, tahsa lhagao a nangman neiumpi din jong nahi a kataona ahi. Tunin akalsonna diuva gari te ho hihen lang, achena diu lampi te ho a nangman honpi peh a boi le hahsa umlouva, kipah thanom a vailhung thei dingin nangin umpi tin jong avelin nahi a katao kit in ahi. Tunia hitobang gal le tol laiya ka program ho chai thei a neikoi nau kipa thusei pumin Pakai Jesu minin nahi a kataona ahi. Happy, ka dam thei lou, ka dam thei lou, ka hung jou tapoi, nang dam sel che tan ti ka ti le ta, no aya ka dam. Pakai ka kipah e, oh hallelujah. Hibang na phattheibohna loupi nei chan. Hoiya hung kon ham ti a ka vet laiyin. sot tonsot in, na